Musamali kwambiri. Nyamuka paulendo kutia kako manembi mbuye wa ambuye anyamula bendera zao umoni wao Petro, Elia, Paulo ao akanena zonama ao alepera ndipo akusala awa alepera kunena kawazao awa amanyoza osakidwao awa check. Zanu kuzikonda kumana kwanu mukuta mpaka liti inuyo Baperani ndege zanu kutsigira kwake nikumanda nyama za antu zoba jani mukanena mlandu wazose mumanena zaine Osa miseje ni mutani musala miseje mumanena udio yedi kuli mutani no sa miseje musala Salimbane Musamalimbane ndi anthu iya ndi anthu ndiyati kuli mutani nonse musala jeni tonse musala Osa miseje musala komaliza musala ndiye ifeyo ndi anathu tikakapita kumwamba ndi anathu tikayimba nyimbo zesilimozi koma akulu awo koma akulemera uyo tikayimba nyimbo zesilimozi basi pamene tiku nyamuka chonchi ife ndiana atu kupando nyimbo yao moledwa ipaka mwapa ife tita sintiratu tikaimba nyimbo yoti
Tani soba. Kwelerani. Musiye. Tieni rosa miseche. Musiye. Tieni. Musiye. Komaliza. Musiye.